Tameuudeb maté, tameuudeb deungon iktikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah, tameumaté pih dalam kandungan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana ulama-ulama, indatu-indatu geutanyoe nyang ka geumeuseunia deungon iktikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua, bendera kerajaan, bendera kesultanan. Oh, masalah diteubiet benda-benda nyang meusifeuet deungon benda-benda pusaka, benda-benda nyang jeuet keu saboh nilai-nilai nyang jroh, nyan bisa muhtamel, mahtamala sidqa li zatihi jara. Jika memang geutanyoe leubeh detail, tatkala tanilai na identik jih bendera nyan dengan segala bentuk pertemuan-pertemuan nyang, temuan-temuan nyang ka lheueh nyan, nyan sah cit, sah geutanyoe kheun nyoe isyarah. Peue isyarah? Isyarah Aceh nyoe memang bak jaroe raja. Karena Mudabbir Muluk geupeusambong daripada Raja Mahmud Syah sampai kepada Daud Syah, nyoe geupeusambong bak Teungku Syik di Tiro, sampoe kepada Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyoe berdasarkan Mudabbir Muluk. Nyan, Mudabbir Muluk nyan ureuëng nyang hak, nyang sah untuk ba peukara nanggroe nyang jeuet peutimang. Peukara ureuëng-ureuëng nyang laén nyoe kheueh, jika geutanyoe kata berkata, nyoe kheueh nyang tujuan ureuëng-ureuëng laén nyan keunan cit, teutapi pakon meubelot ureuëng nyan di teungoh peurjalanan, nyoe isyarah Allah. Mereka cit ka hana roh. Hanya lagée Syekh Bal'am nyan. Walaupun dalam tobat geuhnyan, dalam ibadah geuhnyan begitu agung, tapi pada akhir jih Syekh Bal'am nyan jeuet keu peunghuni neuraka nyang kekal abadan seulama-lama. Jadi nyoe cit ureuëng-ureuëng nyang ka beureukon kiban beuteuriak teuntang slogan-slogan peujuangan, jinoe ka éh nan geupiôh. Nyan hak ureuëng nyan, nyan urusan bainahu wa bainallah, antara ureuëng nyan deungon Allah. Hana hak geutanyoe caci, ka hana hak geutanyoe maki, kareuna geutanyoe ureuëng nyang mé dela Allah nyoe kon meusifeuet tuleueng lidah geutanyoe hana, kon bak hak geutanyoe untuk tajak kheun keu gob hana. Gob nyang ka salah nyan kheueh kiban cara hak bak geutanyoe tapeuleueh, tapeuglah daripada keusalahan nyan. Nyoe sifeuet peujuang ukeue nyoe. Dan apabila saboh teuk geutanyoe takeuneuk kalon, peulantikan kah, peunobatan kah, raja-raja nyang akan ukeue nyoe, itu bisa saja jeuet meunyoe bak histori nyan cit meunyambong keunan. Apabila geutanyoe ka leubeh konkret deungon histori dan seujarah-seujarah ka tateupeue, nyan cit ka beutôi. Apabila kon lagée nyang keujadian ukeue eunteuk, berarti leubeh gét lom keuheundak Allah nyang geubi lé Allah meunan bak Walid Silapeh. Meuáh jika hana tapeugah seucara keuteurbukaan, lagée tapeugah bunoe kon, aktif jih, ya kan? Na sesuatu kadang bila perlu geutanyoe harus tameurumpok untuk tapeugah nyang leubeh lebar, luas, panjang. Bukan kita tidak memahaminya, tetapi éh noe keuh batasan dalam teumpat nyang lagée nyoe nyang jeuet geutanyoe peusampoe, mengingat aktif nyang tidak perlu geutanyoe peusampoe leubeh luwah. Teurimong geunaséh ateueh sigala jih. Jroh Walid, teurimong geunaséh. Nyang pada inti jih kamoe pih memahami Walid kan. Berarti na batasan-batasan cit kan, na nyoe peureulée luwah, berarti dah likot deuh Walid kan. Lagée banyak gét Teungku Ardi ka na ap watée, silakan neubuka mic Teungku Ardi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem takzim pada Walid kan, dan nyang laén-laén gurée-gurée bandum. Cuman mukadimah lôn numpang mantong bak ureuëng nyang ka awai. Tujuan kuék keunoe Adun Bening, Walid, dan teungku-teungku nyang laén. Lôn saboh ingin keuneuk pertanyakan, memang di samping dengan keterbatasan, karena nyoe lam komal, tapi hati nyoe hai itu untuk keuneuk tanyong kan. Memang kadang ketika taberbicara kebenaran memang sedikit pahit kan. Walid, droeneuh salah sidroe gurée kamoe inoe nyang mungkin leubeh meuteupeue bidang agama dari kamoe. Secara berat hati sebenar jih ingin kutanyong, Walid. Aceh uroe nyoe dalam cobaan kah, dalam teguran kah, atau dalam kutukan, Walid, secara garis besar? Lôn teupeue pertanyaan nyoe brat seubeutôi jih ingin kutanyong, tapi harus kutanyong sebagai salah sidroe aneuëk Aceh, lôn wajéb kutanyong nyoe, agar lôn kuteupeue peue nyang teujadi, Walid. Peue nyang seubeuna jih nyang teungoh taalami uroe nyoe. Kemudian saboh teuk permohonan, Walid. Baik gurée-gurée nyang laén nyang na sinoe, saboh teuk permohonan. Lôn ingin sebagai aneuëk muda, lôn ingin beuna meu-80 droe teuk leubeh wateuh nyang lagée-lagée Walid nyoe nyang jeuet keu peunerangan bak kamoe nyang aneuëk muda-muda nyoe. Karena kesalahan terbesar geutanyoe Aceh tidak mewarisi sejarah yang real kepada generasi bangsa. Étna mantong, Walid. Gét, teurimong geunaséh, Bu Ardi. Jadi, takkala geutanyoe menyebut ad-dunya mal'unah, secara umum tersebut dalam Al-Quran, ad-dunya mal'unah, dunia nyoe tempat kutukan Allah. Arti jih, kutuk nyoe meunyoe geutanyoe peubuet segala bentuk karya-karya yang bersifat dunia. Jadi, takkala geutanyoe porsikan, khususkan kepada Aceh, Aceh bukan dalam kutukan. Aceh kon teungoh geukutuk, tetapi Aceh teungoh di dalam ujian Allah. Geubri ujian kepada geutanyoe. Ujian nyan berarti jih untuk peuék peringkat ke depan, untuk na saboh derajat ukeue nyoe. Pakon geutanyoe peugah meunan? Geutanyoe baca daripada peninggalan-peninggalan para ulama-ulama nyang ka lheueh-ka lheueh awai. Salah sidroe daripada ulama nyang rayeuk nyan, nyang gobnyan tercatat cit sebagai mufti dan sebagai kadhi dalam keurajeuen, yaitu Syekh Abdul Rauf. Ukeue nyoe Aceh teutap geumilang. Aceh nyoe teutap meuwoe marwah dan martabat, teutap dalam kemerdekaan. Jadi, Aceh bukan di dalam kutukan, tetapi berada dalam cobaan Allah. Watée geutanyoe ka tasadari Aceh teungoh dalam cobaan Allah, kembalilah kepada fitrah, berpegang teguhlah kepada kebenaran. Takkala geutanyoe ka tateupeue keubeunaran nyoe ka tatem, ka tateupeue, maka bawalah keubeunaran. Kadangkala tamé keubeunaran nyan bak tutoe sapa geutanyoe, walaupun tarasa brat, qulil haqqa walau kana murra. Tateupeue keubeunaran itu cukup payah bagi geutanyoe, teutapi nyang payah nyan kheueh mendatangkan hikmah, nyang payah nyan kheueh jeuet keu peunawa bagi geutanyoe. Kru seumangat, insya Allah terus mencari kebenaran dengan ketentuan berilmu. Han mungkin kebenaran nyan tadapati, hai aneuëk lôn nyang meutuwah, meunyoe geutanyoe hana dalam iéleumé. Iéleumé akan mempusakai geutanyoe untuk udeb bahagia dunia dan akhirat. Al-ilmu nurullah. Ilmu itu cahaya Allah. Jika Allah ka geubri cahaya bak geutanyoe, maka jalan nyang geutanyoe telusuri nyan hana lé mengalami gelap gulita. Hana lé geutanyoe salah daripada jalan. Maka kata Imam Syafi'i, peue geukheun lé gobnyan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Dua dimensi, dimensi dunia dan akhirat tetap ngon iéleumé. "Man la yuhibbul ilma fala khaira fih." Begitu ponisan jih, apabila geutanyoe hana tacintai iéleumé, maka geutanyoe hana tersebut sebagai orang-orang yang memiliki kebaikan di sisi Allah. Apabila geutanyoe hana geuanggap ureuëng nyang menaburkan kebaikan, di saat nyan kheueh geutanyoe jeuet keu virus untuk menerima cobaan daripada Allah. Na'udzubillahi min dzalik, tsumma na'udzubillahi minha. Semoga aneuëk bangsa beusabe di dalam penuntutan iéleumé demi akhirat dan demi keu bangsa nyang meumartabat. Nan silapeh bak Walid, teurimong geunaséh.